Hai, Assalamualaikum semua. Selamat datang ke Frisi Channel. Thank you so much pada yang sudah subscribe. Pada yang belum subscribe, boleh subscribe sekarang. Dan jangan lupa tekan button loceng supaya tidak ketinggalan video-video saya yang akan datang. So, video kali ini saya mau buat tutorial makeup yellow green eye look. So, keep on watching. Thank you. Mwah. First of all, saya nak pakai mask dulu untuk buat muka lagi hydrate. Sementara mau tunggu mask kering, saya diffuse essential oil yang living lavender dan peppermint untuk mewujudkan suasana segar dan ceria. Bila mask muka dah kering, kita boleh tanggal dan start apply moisturizer. Moisturizer ni berfungsi untuk mengekalkan kelembapan kulit yang membuatkan makeup tahan lama. Seterusnya saya menggunakan Rimmel London Primer Setting Spray. Kemudian saya membuat kening terlebih dahulu dengan menggunakan eyebrow pomade brand Tarte. Bila buat kening ni, kita kena start dengan melukis bingkai terlebih dahulu. Lukis bingkai bawah, bingkai atas, kiri dan kanan. Selepas tu bolehlah di fill in. Bila bingkai kening kiri dan kanan sudah siap, bolehlah fill in dengan menggunakan saki baki yang ada di brush tersebut. Fill in dan blend. Seterusnya, saya menggunakan Maybelline New York Master Camouflage Concealer Palette untuk conceal kening bagi membuat kening nampak lebih kemas. Selesai dengan conceal kedua belah kening, kiri dan kanan. Kini saya ambil
flat brush untuk potong concealer tersebut. Make sure all blended dan sekata. Hold tight, dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Untuk foundation, saya menggunakan Maybelline New York Fit Me kod 128. Saya menggunakan small brush terlebih dahulu untuk menyapu foundation ke seluruh wajah. Kemudian saya menggunakan flat brush untuk menyapu dan memblend ke semua foundation tersebut. Untuk hasil yang lebih sekata lagi, saya ambil beauty blender untuk dapkan ke semua foundation tersebut. Untuk membuat contour muka, saya menggunakan Prime and Fight dari Catrice Cosmetic. Saya apply dekat pipi kiri dan kanan, batang hidung serta bawah dagu. Berfungsi untuk buat muka nampak lebih kecil, hidung lagi mancung. Kemudian, saya menggunakan medium flat brush untuk memblend ke semua contour tersebut bagi nampak sekata. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Sama dengan sapuan foundation tadi, saya mengambil beauty blender untuk dapkan bagi menampakkan lagi hasil yang lebih sekata. Kemudian saya set semua foundation, contour dan concealer tersebut dengan menggunakan Maybelline New York Clear Smooth All-in-One Compact Powder. Untuk backing bawah mata dan bawah pipi, saya menggunakan Maybelline New York Clear Smooth All-in-One Loose Powder. Start buat mata dengan mengambil orange muda atau kod Running Late daripada Eyeshadow Pallet MakeUp Revolution London, Soph X Revolution, kod Extra Spice, dan menyapukan di upper of my eyelid. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies.
Selepas itu, saya mengambil orange sedikit terang atau coat sweet and sour daripada eyeshadow palette yang sama dan menyapukan di tempat yang sama untuk menampakkan mata lebih menyerlah. Kemudian saya ambil warna hijau shimmer atau coat aurora daripada eyeshadow palette yang sama dan saya apply di inner corner of my eyelid. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Selepas apply coat aurora di kedua belah mata, saya menggunakan Maybelline New York Instant Add Rewind untuk menimbulkan kontra pada hadapan eyelid saya. Daripada eyeshadow palette yang sama, saya ambil warna kuning atau coat vitamin C untuk saya apply warna tersebut pada hadapan eyelid saya, so that nampak kontra antara ketiga-tiga warna tersebut. Untuk menampakkan lagi mata saya lebih menyerlah, saya mengambil coat lasan atau gold dan menyapukan pada tempat yang sama. Saya selesai buat mata bawah dengan menggunakan warna yang sama. Kini saya apply eyeliner Maybelline New York Hyper Sharp Power Black. Hypnotized by the sounds I'm breathing. Make sure ketip kedua belah bulu mata terlebih dahulu sebelum memakai mascara. Di sini saya pakai Maybelline New York The Hyper Curl Volume Express Waterproof Coat Very Black. Dripping lights paint the skies. Only you can make me move.
I'm done with my 4C. Sekarang saya nak shading. Saya shading menggunakan City Color B Matte Bronzer Code Chestnut. Sama seperti kontur tadi, shading ni berfungsi untuk buat muka nampak lebih kurus, dagu lebih tajam dan hidung lebih mancung. Selepas tu saya menggunakan highlight daripada Maybelline New York Masa Camouflage Concealer Palette. Untuk lipstick, saya menggunakan lip matte daripada Maybelline New York Super Stay Matte Ink Code Amazonian number 70 dan code driver number 55. Chemicals collide. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies. Last but not least, saya set muka dengan Maybelline New York Wear Boosting Setting Spray. So, sampai sini sahaja video makeup tutorial kali ini. Kalau suka, please give a thumbs up, comment down below, and don't forget to subscribe. Saya doakan you guys semua sentiasa sihat walafiat dan dimurahkan rezeki. Amin.